Ихыркәшоуп амчыбжь, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Зегь реиҳа аинтерес зҵаз, ҳтәыла азы хра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Сколлегацәеи сареи реиҳа хра злоу азҵаарақәа шьҭаҳхуеит. Аҭыԥ рымазаауеит имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш, азҿлымҳара амоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәагьы. Уахатәи ҳапрограммаҿы иҟаҳҵоит амчыбжь азтәи алкаақәа, ахҭыс хадақәа ааркьаҿны еиҭаҳгәалаҳаршәоит. Аҟәа амҩадуқәа еиҳа-еиҳа ицқьахоит, ақалақь аинфраструктура аиӷьтәра ауааԥсыра рыԥсҭазаара анырра анаҭоит. Адырраҭара анҵамҭа ҷыда. Усурҭада инымхо аспециалистцәа иҷыдоу абжьаратә занааҭқәа рҟынтә еиҳа иаҭахны иҟоу дырзааҭгылеит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аиҳабы аиҿцәажәараҿы. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Хаҳара злоу аиԥыларақәа, аспорттә еихьӡарақәа, атәыла асоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра, акурорттә усхк иадҳәалоу азҵаатәқәа рылацәажәара уҳәа иҟаҳҵоит амчыбжь азтәи алкаақәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ҳтәыла ауааԥсыра хаҭала рыдкылара далагеит ари амчыбжь азы. Мышкы иалагӡаны 30-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра дырхаҵгылеит. Аусурҭа ҭыԥқәа, аҽыхәышәтәра, анаплакыҩцәа рыцхыраара уҳәа хырхарҭала еиуеиԥшӡам ауааԥсыра ргәы иҵхоз азҵаарақәа. Дара мырԥшыкәа, аҽныҵәҟьа зыӡбара алыршахазгьы ыҟоуп. Амҩаҿы иҟоу аҭагылазаашьа иалацәажәеит аԥыза-министр Владимир Делбеи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киути уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуи реиԥылараҟны рашәарамза 5 рзы. Роберт Киути иажәақәа рыла, ареспубликатә мҩаду Ԥсоу-Аҟәа акамерақәа анықәдыргыла ашьҭахь, амашьынаныҟәцаҩцәа амҩатә ԥҟарақәа еиҳа ирыцклаԥшуа иалагеит. Амҩатә ԥҟарақәа еилазго рышьақәыргыларазы Аԥсны мрагылара араионқәа рҟны авидеокамерақәа ркнаҳара гәҭакыс ирымоуп. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟа аполитикатә усбарҭақәа рхадацәа Олег Барцыци Сергеи Лаврови еиԥылеит рашәарамза 6 рзы Москва. Дара алацәажәеит атәылақәа ҩганқәтәи реизыҟазаашьақәа, хшыҩзышьҭра рыҭан, ҩтәылауаҩрак рызҵаарақәа рзы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра ицәырнаго аконсултә усеицуразы азҵаарақәеи алкаақәеи, ашәарҭадара иадҳәалоу атемақәеи. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр аусбарҭақәа анапынҵа риҭеит Аԥсны атәылауаа агәҭынчымра рызцәырызго азҵаарақәа зегьы аус рдыруларц. Мы обсудили большой массив межгосударственных отношений, которые требовали обсуждения сегодня. Вопросы, которые чрезвычайно важны для граждан нашей страны. Широкий спектр межгосударственного сотрудничества, межведомственного взаимодействия. И самое главное, ещё раз хочу подчеркнуть, вопросы, ряд вопросов, которые очень важны для граждан Республики Абхазия. Обсудили вопросы консульского сотрудничества, отдельно затронули выводы, которые следуют из соглашения об урегулировании вопросов двойного гражданства, те вопросы, которые волнуют наших граждан, особенно молодую её часть. Министром иностранных дел даны распоряжения соответствующим ведомствам для проработки. Наша делегация работает активно, работает с полной самоотдачей. Идут консультации в различных департаментах Министерства иностранных дел. Они будут продолжаться. Я надеюсь, что мы и в дальнейшем будем также конструктивно сотрудничать по всей сфере нашего сотрудничества с Российской Федерацией. Конечно, в центре наших обсуждений, наших переговоров стояли вопросы безопасности, сохранения общего контура безопасности на Южном Кавказе и Восточном Причерноморье. Этому было уделено отдельное влияние. Коснулись также формата нашего сотрудничества с Россией в женевских консультациях, которые имеют важное значение для нашей страны. Кроме того, конечно, и затронули социально-экономическое сотрудничество, те проекты, которые сегодня активно продвигаются и развиваются на территории Республики Абхазия. Ашьхатәи ақыҭатәи атуризм аҿиаразы алшарақәеи, иара убас атуризм ахырхарҭала аусбарҭа абжьаратәи аусеицура арӷәӷәареи ирылацәажәеит Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуеи Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Анастасиа Удальцовеи реиԥылараҿы. Аганқәа иара убас агуманитартә еизыҟазаашьақәа рыҿиара ишазыхиоу азгәарҭеит. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла еизго азыҟаҵаҩ хадас дҟалар алшоит Денис Царгәыш. Иара икандидатура Урыстәыла аспорт аминистрра иҿҿакны иаднагалоит аспорт қәԥаразы Урыстәыла анагӡаратә хеилак. Лаҵарамзазы атренер-зыҟаҵаҩ хада Ҳаџьымураҭ Гацалоев аамҭала ихы дақәиҭтәын, антидопинг ԥҟарақәа еилеигазар алшоит ҳәа игәеиҽанҵаны. Рашәарамза 3 рзы Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблаҿы ахәыҷбаҳча ҿыц аадыртит. Ҩеихагылак змоу ахыбра шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылоуп, иахәҭоу амругақәа рыла еиқәыршәоуп. Уи иалыршахеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд иазоунажьыз афинанстә цхыраара иабзоураны. 120-ҩык ахәыҷқәа рҭыԥ амоуп ари ашколқәранӡатәи ҵараиурҭа. Ирыдыркылоит ҩышықәса зхыҵуа инадыркны ахәыҷқәа. Очамчыра араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҟынтәи ирзаауагьы ыҟоуп. Ҳара ара ҳраион аҿы абри арепатриациа иадҳәалоуп аҩны. Ахәыҷқәа рацәоуп, ҵыԥх 15-ҩык ҳаман, иахьа 10-ҩык ҳамоуп, иааирангьы арзаҳалқәа зыҩхьоу рацәоуп. Убри аҟнытә ҳара рыхьӡ ахуп, ус иаҳҳәан еиԥш. Абри ҳара ҳремонт, ҳаиҭашьақәыргыларагь ҟазҵаз акомитет репатриациа афинанстә цхыраара роуп. Усҟан Харазиа Вадим Николаи-иԥа дыҟан, даараӡа дҳадгылан, ҩынтә, хынтә, хәынтә дааиуан, ихала игәеиҭон, убри убас гәыкала дазнеины, шықәсык нҵәаанӡа иалгеит зегьы, иахьа ҩ-гәыԥк рыла ҳалагеит, уи иахьа ф-гәыԥк ҳамоуп. Аха ҳара насыԥ ҳамоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ҳара Аԥсны ҳара заҵәык ҳауп ахәыҷбаҳча зынӡа амаалықьцәа змоу, ҩышықәса зхыҵуа, быжьшықәса рхыҵаанӡа ҳара ҳхәыҷбаҳчаҿ иҟоуп, ҳара ҳада уаҩыза ахәыҷбаҳча ыҟаӡам. Избанзар, аштатқәагь ҳарҭеит зегьы, абжәы ахәыҷқәа зынӡа амаалықьцәа ахьыҟоу, хәҩык ауааԥсыра, 15-ҩык ахәыҷқәа рҟын, хҩык-хҩык ахәыҷқәа аӡәы илбоит, уҳәазар. Уҩыза медеиҳәшьагьы дара рхатәы дрымоуп. Аҟәа амҩадуқәа рыӡәӡәо иалагеит. Уи алыршахеит Нижни Новгород ахада ааигәа ҳаҳҭнықалақь ҳамҭас иаиҭаз амҩадуқәа зыӡәӡәо амашьына иабзоураны. Акоммуналтә усбарҭақәа рзы ицхыраагӡа духаз атехника ҷыда аус шауа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ажәабжь ацылҵоит Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абас ашьыжь асааҭ 6 рзы Аҟәа ақалақь амҩаду хадақәа рыӡәӡәара иалагоит. Ашацкыраз ауааԥсыра русурақәа рахь идәықәлаанӡа амҩадуқәа ӡәӡәо ақалақь иалсуеит амашьына. Уи аусура апроцесс хылаԥшра арҭоит аҳҭнықалақь ахадара аусзуҩцәа. Еиҳараӡак аԥхын аамҭазы асаба рацәоуп, амҩадуқәеи ашьаҟауаа рныҟәарҭақәеи ӡыла рыӡәӡәара иармариоит анаҩс аԥссара. Аҳҭнықалақь акоммуналтә усбарҭазы ари аҩыза атехника даара ицхыраагӡоуп. В город поступила спустя несколько десятилетий поливомоечная машина. Поливомоечная машина — это специализированный автомобиль, который в летнее время избавляет улицы от грязи и пыли. Нам её подарила мэр Нижнего Новгорода Шалабаев Юрий Владимирович. И да, там с определённого дня, со вчерашнего, с позавчерашнего, с сегодняшнего мы каждое утро будем охватывать несколько улиц города Сухум и избавлять от пыли и грязи. Аԥхын аамҭазы ҳтәыла иаҭаауеит имаҷҩымкәа асасцәа. Хымԥада, арахь атуристцәа адзыԥхьало акы акәны иҟоуп аԥсабара аԥшӡареи аҳауа зҩыдеи. Араҟа иаҭахны иҟоуп иҳамоу аичаҳара, ҳакәша-мыкәша арыцқьара. 53-тәи ашықәсқәа рзы ҳаҳҭнықалақь Аҟәа зегь раасҭа ицқьоу ақалақь ҳәа иалкаан. Иахьагьы ус иҟазарц ахәҭоуп. Шьаҿа-шьаҿала ақалақь анапхгара уи амҩа иануп. Конечно, одной машины не хватает, но мы вот ожидаем ещё одну машину в этом году, которую нам, сейчас не будем забегать вперёд, но мы в ожидании одной машины, но для города, конечно, нужно хотя бы четыре-пять таких автомобилей, чтобы весь город охватить. Сейчас с этим автомобилем мы, к сожалению, будем охватывать всю маленькую часть центра города Сухум, чтобы отдыхающие, которые приезжали в центр города, в исторический центр, ощущали себя в чистоте. Горожане и гости столицы оставляют автомобили на центральных улицах. Это, конечно, мешает. Мы пока в тестовом режиме, конечно же, работает этот автомобиль. Составим график работы автомобиля и будем объявлять жителям и гостям столицы расписание работы этого автомобиля. Иҳәатәуп амашьына ахала ақалақь шазымрыцқьо. Араҟа иаҭахуп ауаҩы инапы. Акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа рыда уи залыршахом. Ҳазҭагылоу аамҭазы иаҳбоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟа активла арыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа напеинҟьала ишырҿу. Ну, этот автомобиль, вот хотелось бы подчеркнуть, что он очищает от пыли и грязи, но после него всё равно нужен ручной труд, он к парапету, к бордюру весь этот мусор собирает. Потом уже люди в ручном режиме с лопатами, с вениками будут это всё подбирать и уже к урнам относить. А так, конечно, в городе немало работы по уборке именно улиц, тротуаров. Раньше эти улицы люди тоже подметали. Сейчас нам будет немного полегче, и мы вот начнём генерально убирать для начала улицы, которые ведут к морю, чтобы гости столицы сейчас в преддверии курортного сезона смогли в комфортных условиях добираться до моря, до берега, до набережной. А в перспективе, конечно, и все параллельные улицы тоже будем генералить, то есть лопатить, чистить от зелени, убирать, подметать, обрезку деревьев делать, чистить знаки, чистить столбы, подкрашивать. Всё это у нас есть в планах, мы этим уже занимаемся, в принципе. Так что постараемся сделать город чище. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аҟәа ақалақь ахадара имаҷым имҩаԥыргахьоу аусурақәа, аха аԥхьаҟа аус зыдулатәу еиҳагьы ирацәоуп: амҩадуқәа, ашьаҟа ауаа рныҟәарҭақәа, аӡымҩангагақәа рҭагылазаашьа уҳәа. Состоянием дорог, вот у нас есть запрос, точнее, не запрос, а указание, распоряжение от главы города, чтобы весь ямочный ремонт был произведён там в кратчайшие сроки. Средства на это будут изыскиваться, будут находиться. Конечно, с этим основная проблема — это средства, но наш глава над этим работает. Ақалақь аҿы зегь рыла ибзиоуп, зегь ҳгәы иахәоит. Астол бзиақәа ҳзыҟарҵеит, ицқьоуп, ибзиоуп зегь рыла. Ара причал ҳзыҟарҵоит уажәы, ишәаны иргеит жәаха. Даара ибзиоуп. Макьана ишцоит, даара ҳгәы иахәоит. Есышьыжь акоммуналтә усбарҭақәа аус шыруц ируеит, ирыԥссоит агәам, ықәыргоит аӡиасқәа, дрыцқьоит. Аха аусбарҭақәа рымацара рымч ақәхаӡом. Ақалақь ахаҿра ақалақьуаҩ ихаҿуп рҳәоит. Ауааԥсыра рықалақь иамеиҷаҳакәа аԥшӡареи ацқьареи залыршахом. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иҷыдоу абжьаратәи аҵара. Иарбан занааҭқәоу ари аусхкаҿы иахьа иаҭахны иҟоу, иааркьаҿны иуҳәозар, усурҭада инымхо аспециалистцәа? Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аиҳабы Светлана Габлиа-Агрба лыҿцәажәара шәыдаагалоит. Шәара Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь еиҳабыс шәамоуп, шәоушьҭымҭацәа иахьа аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәара азыҳәан аҭагылазаашьа зеиԥшрои? Бзиара жәбап, иҭабуп сахьашәыԥхьаз. Аҭагылазаашьа аколлеџь аҟны абыржәы ицәгьам уҳәартә иҟоуп, избанзар аусурҭа асасааирҭақәа рацәахеит. Ҳара иҳамоуп асасааирҭақәа рзын аусзуҩцәа азыҟаҳҵоит, гостиничный сервис. Нас иҳамоуп азанааҭ амашьынақәа ремонт аҟаҵара. Уигьы амашьынақәа рацәоуп ишыжәдыруа, убри аҟынтә аҷкәынцәа ирацәаҩны иҭалоит, аҭыԥ аусурҭагьы иаҳа уажәы имариахеит, нас аусурҭа аԥшаара. Ма хазы схала издызкыло дууп аремонт аҟаҵара, ма асервисқәа ахьыҟоу уахь ицоит. Насгьы иҳамоуп ҳара аргыларатә, афымцатә атәы, иҳамоуп аекономикатә. Зегьы уажәы ахархәара ыҟоуп, убри аҟынтә ҳастудентцәа иалго усурала дара рзанааҭ ала ирацәаҩны аусурҭақәа роуеит иаҳа. Абыржәы абар хәышықәса раахижьҭеи иаҳа иубарҭоуп ус урҭ аусурҭа шроуа. Егьирахь иҳамоуп иаҳа ирласны акурсқәа иахьалго, фымзтәи акурсқәа, уи асантехника, нас асварка аҟаҵара, аелектрикцәа, Нас абри ашьыхра, ашәрагьы, убырҭқәа рҩызцәа, абарҭ ԥшь-занааҭкгьы ҳамоуп, иааркьаҿны иҟоу акурсқәа, фымзтәи акурсқәа. Уаагьы ирацәаҩны инеиуеит, иаднаԥхьалоит аԥхьаҵәҟьа усҟак хышықәса ҵуеит, сынтәа ахԥатәи аҭыжьымҭоуп, аха сынтәа ирацәаҩны аӡӷабцәагь неит, аҷкәынцәа ракәым, иара абри асварка аҵарагьы дара иџьоушьаша, асантехникагьы рхала еибырҭо аӡӷабцәа, аконкурсгьы ҳаман, даара ибзианы рхы аадырԥшит. Абарҭ рҩызцәа занааҭқәа ҳамоуп, убри аҟынтә ҳа ҳзанааҭқәа ахархәара амоуп. Убри аҟынтә аусура аҭыԥ азын уажәшьҭа хар рымам уҳәартә иҟоуп. Уажәы атәыла аинфраструктура иаҳа-иаҳа еиӷьхоит, ара ишәҳәан еиԥш, нас асасааирҭақәа адыртуеит, асасааирҭақәа рнаҩсан иара аинфраструктуратә обиектқәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаирбаӷәаза аҟынтә аиҳабыреи шәареи аиԥылара шәыман, урҭ ирыдыжәгало аспециалистцәа шәымоума ирыхәаша, иахьа убра аус зуша? Ҳастудентцәа, ҳаушьҭымҭацәеи, нас ҳаԥхьа иалгақәогьы еиқәшәеит, иддырбеит зегьы иҟоу шыҟоу лабҿаба, иддырбеит, интерес ркит ахәыҷқәа, астудентцәа, абри аҭелқәа рымардо убырҭ анахьанырҵаз, са избон, астудентцәа неины иҭыхны иргон, уаҵәҟьа иаразнак ирымҳәазаргьы, ҳа ҳнеиуеит, егьиуеит ҳәа, аха убри аҭелгьы ргеит, нас иазҵааит ауалфахәы шаҟа ыҟоу, ну, ахәыҷқәа ракәым, ҳара ҳхаҭагьы даара интересс иҳаман, ҳцан иҳамбаӡац убри аеропорт аадыртижьҭеи, зегь ҳдырбеит ишыҟоу, абри Аԥсны иҟамшәа убасҟак иџьоушьаратә даара иԥшӡаны зегьы иддырбеит, ирацәажәеит, ирарҳәеит, абри еиҳарак атехника знапы алаку, изусҭзаалакгьы шәнеир, зегьы шәаҳҭаххоит рҳәеит. Уи амашьына атәоума, егьи аргылароума, изакәызаалакгьы ишәзымдыруа акы аҟазаргьы уа иддырҵоит. Убригьы, убри аҟынтә изҭаху рзын даара иманшәалоуп. Насгьы ҳара иҳамоуп азанааҭ арадиотехника. Убри апрактика ахысразын даара иаҳцәыуадаҩын. Уажәы дареи ҳареи ҳаицәажәеит, апрактика аныҟало дара рҿы ҳахыслартә. Уи уажә зназын арадиотехника ҳалагап, нас хәыҷ-хәыҷы, сгәы иаанагоит, урҭ дареи ҳареи аимадара ҳаур, даара ибзианы, ҳаргьы ишҳалшоз ала иҳадаҳкылеит, даргьы даара ргәы иахәеит, иҳабжьаҳҵеит, иаҳҳәап, абри аҩыза аиқәшаҳаҭра. Нас иаҳбап ишыҟало, аха убри даара ибзианы, ҳгәы иаахәартә абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭазын убри еиԥш ҳгәы иахәо, уи ҳара уаанӡа иҳаман абри АТП Аҟәатәи, иара аиҳабгьы Шулумба ҳара ҳаекзаменқәа, ҳгосекзаменқәа дрылатәоуп есышықәса, ҳара ҳҿар иара иҿы иахысуан, иахысуеит уажәыгьы апрактика. Нас аусурҭа ҭыԥгьы рыла ирыхион, иара идыруан иаҳа издыруа, иззымдыруа, аекзамен аангьы убарҭан иаан, ҳа ҳастудентцәа ҳа ҳаасҭагьы иара иаҳа дареи иареи еилибакаауан. Уи насгьы агостиницақәа ауп, абри Аитар, нас Интер-Сухум, ҳара ҳастудентцәа здызкыло, нас Афонтәи. Уи официалла абас аиқәшаҳаҭра шәыбжьоума рыдкылара азыҳәан? Ааи, аиқәшаҳаҭра ибзиангьы ирыдыркылоит. Уи зегьы зехьынџьара имааир ҟалом ҳәа аӡәгьы дырзыԥшӡам ҳастудентцәа, аха убри захьӡ сҳәақәаз агалыхрақәа убырҭ ибзианы ирыдыркылоит ҳастудентцәа. Уажәы ҳастудентцәа Пицундагьы ыҟоуп, Гаграгьы ыҟоуп, абри астажировка иахысуеит, агосекзаменқәа змоу. Нас убри астажировка ианалгалак, агосқәа анырҭилак, нас аусурҭақәа убриоуп еиҳарак изцо, Гагра, Пицунда, аусурҭа рыла еиқәшәоит азыҳәан ҳәа. Ари ауалафахәы анышәҳәа, иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылго раҵкьыс еиҳаны ианроуагьы ыҟоуп абри абжьаратә занааҭқәа змоу. Иахьа шәақәшаҳаҭума, ус иҟоума иара апрактикаҿы, аԥсҭазаараҿы? Иҟаз ҳасасцәа азҵаара анрырҭа, нас уи сара азин сымаӡам шәаҳәара шаҟа ыҟоу, аха абри аџьамықь аҟны иҟоу ахәқәа раҳа еиҵаӡам ҳәа ралҳәеит. Уи сыздырам шаҟа ҟало, аха убри иаразнак иазҵааит дара ауалафахәы. Убри аҟынтә уажәтәи аҿар, нас, ииашоуп иҟарҵо, ҽакалагьы уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Ани ҳа ҳашьцылахьеит, аԥара ҳмоургьы аусурахь ҳцоит, аха уажәтәи аҿар ус имцаргьы ҟалап. Убри аҟынтә сара есымша ирасҳәоит, аԥарагьы шәҭахуп, аха иара шәзанааҭгьы ижәдыруазароуп. Уи еицуп, уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Атәыла аекономика иҵегьы ибзианы иҿиаларц азыҳәан еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы аспециалистцәа аҭахуп. Убарҭ аспециалистцәа, абри абжьаратә специалистцәа ҳәа ҳазҿу, иарбан занааҭқәоу иаҳа шәара иалышәкаауа иаҭахуп ҳәа, иҵегьы аспециалистцәа азхаӡом ҳәа ахьышәыԥхьаӡо? Уажәы еиҳарак аҿар иааиуа изызҵаауа абри IT технологиақәа, программирование, роботтехника, нас абри искусственный интеллект, уи саргьы зегьы-зегь нагӡаӡаны исымдыруазаргьы, дара урҭ рҭахуп. Убри аҟынтә, убри аҩыза, убри аганахьала аартрақәа ҳгәы иҭоуп. Иҳацхраауагьы, агәыӷрақәа ҳазҭазгьы ыҟоуп, Урыстәылантәи уахь сырҵаҩцәа анааз, Пятигорск, аха уи иаҭаху рацәоуп. Иара абри оснащение ҳарҭаргьы, иара иаҳҭахқәоу, иара ҳхыбрақәа аҭыԥ иқәҵатәуп, уи аремонтқәа рҭахуп. Нас иҳамам ҳара еиҳарак зегь реиҳа абри азеиԥшынхарҭа. Убри азеиԥшынхарҭа ҳамазҭгьы, ҳара ҳастудентцәа шаҟаҩ ыҟоу, ара уажә 300-ҩык изынаԥшуа иҳамоуп. Убриаҟараҵәҟьа ацымларгьы, абжа аҟара ацлоит, иаҳангьы ацларгьы ҟалоит. Абри азеиԥшынхарҭа убра ҳаигәа-сигәа абри ҳастудентцәа аԥара шәаны иҩноуп. Ирыцҳасшьоит, аха арҭ зегь сара сыҩныҟа исызгом, даргьы ирзыцәгьоуп ақыҭа аҟынтә иаауа, егьырҭ араионқәа рҟынтә иаауа, уеизгьы иаахәшоу ижәдыруеит ауадақәа алхра. Убри иҳамоуп ҳара иара ахаҭа азеиԥшынхарҭа 200 кроват зкуа, аха иара аҵатәуп. Адунеи зегьы абри абжьаратә занааҭқәа, абжьаратә ҵараиурҭақәа, убырҭ иаҳа ахылаԥшра рҭоит. Са избоит егьырҭ, иара Урыстәыланоума, ҽаџьароума, Казахстаноума. Аинтерес сымоуп, сахәаԥшуеит. Аха уара ухала ҳара ҳәынҭқарратә коллеџьуп, ҳара иҳалшои? Аха убри иара аҳәынҭқарра ахаҭагьы убри аинтерес амазароуп, убри аԥхьаҟа ицарц азыҳәан ҳәа. Убри аҟынтә, нас убри иазхәыцуазар акәхап ҳаиҳабырагьы, ус сгәы иаанагоит. Уи иазымхәыцрада ԥсыхәа амкәан, уи иахьа анеира ҳаҿуп, избоит. Сгәы иаанагоит, ҳара ацентр города аҟны ҳаҟоуп, ақалақь агәҭаны, иара ҳхаҭа ҳхыбра ԥшӡоуп, ибзиоуп, 120 шықәса ахыҵит, ҳзанааҭқәагь маҷӡам, ҳара иҳамоуп быжь занааҭк, нас абжьаратә ҵараиурҭа, нас ани икьаҿу акурсқәа ҳәагьы иҳамоу, урҭгьы ԥшьба ҳамоуп. Имаҷӡам азанааҭқәа ираҳҭо, аха иҵегь абыржәы аамҭа иақәыршәаны иҟалар ҟалоит. Убри аҟынтә, сгәы иаанагоит, иахәаԥшуазар акәхап. Анкьа аҳәынҭқарратә заказ рҳәон, госзаказ, иаҭаху абриаҟара, абриаҟара специалистцәа аҭахуп абри аусхк аҿы ҳәа абас ишәыдыргалон. Уажәы ус иҟоума, ишԥаҟоу, аимадара шәыбжьоума, убри, мап, мап, убри аганахьала уи ыҟаӡам. Иҟазар бзиоума, иаҳҳәап? Уи уажәы нас ажәытәтәи ахь ахынҳәра мариамзар ҟалап, аха ԥхьаҟа излацо абыржәы дара абарҭ аеропорт аҟынтәи иаақәазгьы ҳҳәап. Даргьы рҳәеит, наҟ-наҟ, нас иаҳҭаху азанааҭқәа шәыдаҳгало ҳалагаргьы ҟалоит ҳәа, ус рҳәеит дара. Нас ҳара ҳҳәынҭқарратә коллеџьуп уажәы, иҳадыргаларгьы уи аҳәынҭқаррааи дареи еицәажәароуп. Дареи ҳареи мацара уи иазымхар ҟалоит, избан акәзар, уи нас аҵара андурҵа, уи ауалафахәгьы аҭахуп арҵаҩцәа рзын, дара ирзаԥхьо арҵаҩцәа рзын. Уи нас ҳа ҳакәхарын уи зыӡбо, аха иара ус ишыҟало шьҭа иубарҭаны иҟоуп. Убас, уажә макьана аеропорт ауп, нас ҽак аадыртуазар, ҽак ҟалозар, убри иахьа амҩа ҳақәуп, ус избоит сара. Ҳгосекзаменқәа зегьы, убарҭ ахырхарҭақәа зегьы рҟынтәи аминистррақәа, атуризм аҟынтәи, нас ани АТП ишысҳәоз еиԥш амашьынақәа рныҟәцара азыноума, аригьы, афымцатә занааҭ иаҟаҳҵо, уигьы Черноморэнерго аҟынтә есышықәса ауаҩы дҳалатәоуп. Убырҭ зегьы-зегьы азанааҭқәа рҟынтәи ауаа иҳалатәоуп хыхь аиҳабыра рҟынтәи. Убри аҟынтәи ирбарҭоуп ҳхәыҷқәа шазыҟаҵо, ишыҟоу. Ҳарҵаҩцәа даара, ну, ибзианы ҳәа иушьартә, идырҵо. Иахьа ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны иаауеит аҳәаанырцәынтәи еиуеиԥшым аспециалистцәа. Аха ҳара иҳалымшаӡо ҳхала аҩныҵҟа, ара инхо Аԥсны атәыла ауааԥсыра, абри агастарбаитерцәа ҳәа ззырҳәо адмыԥхьала акәын иаҭаху азанааҭқәа рышьҭыхра. Нас аӡә дмааиӡакәа, нас ҳара иҭахкааны мацара ҳара ҳхала ус иҟамлозар ҟалап, аха избан ҳара ҳауаажәлар аус рымуа, усда-ҳәысда изыҟалари аусурҭақәа аҭыԥқәа аныҟоу? Убри аҟынтә ҳара изҳарҵо, абыржәы 70-ҩык алгоуп. Уи егьырацәаӡам, егьмаҷӡам, аха 70-ҩык ҳастудентцәа хәзанааҭк рыла иалгоит абыржәы: аргылара, афымцатәы, агостиницатә усзуҩцәа, аекономика и аремонт. Зегь реиҳа убри аремонт автомобилей, уи 40-ҩык алгоит. Абарҭ зегьы-зегьы усурала изеиқәымшәари, иҳамоуп иара, аус ахьыруа аҭыԥқәа ыҟоуп. Убри аҟынтә, анахьынтә иаарго раасҭа, аиашазын, уара утәқәа аус руазар иаҳа еиӷьуп, уа иаразнак азҵаарақәа хԥа-ԥшьба иаразнак иуӡбоит. Утәылауаҩ ауалафахәы иауеит, иҭаацәа ныҟәигартә ҟалоит. Уи акы, иҩбахаз, уи иара гәыкала ишыҟаиҵогьы иааиз иҳамбо, нас ҳаргьы ҳхы иаҳмырхәо урҭ уахьынтә иаауа аусуҩцәа, рыхәгьы маҷӡам, русурагьы зегьы азанааҭ рымаӡам. Иаауеит, аха рзанааҭгьы рыздырӡом. Ироу аԥарагьы атәыла иалганы иргоит, атәыла иалганы ирышьҭуеит. Убри аҟынтә абра азҵаарақәа рацәаны иаӡбоит. Сара уи, сара иахьа саазар уаҵәы сҟамлар ҟалоит, аха абри ҳара ҳколлеџь иҵегь ахылаԥшра амазар ибзиоуп. Изыбзиоу уи аҳәынҭқарра иацхраауеит. Иаргьы уажә ҳа иҳацхраауеит, аха нас иара ахаҭагьы аҳәынҭқарра иацхраауеит, ҳауаажәлар роуп арҭ, дара руалафахәы роуа, дара рзанааҭ роуа, дара рҭаацәа ныҟәырго, абас иҟалоит. Ари сара ииашоу хырхарҭоуп ҳәоуп ишысшьо. Уи ауниверситетгьы ҳамоуп, уи ҳамамзар ҟалома, аиҳау аҵараиурҭагьы иалгароуп ауаа, аха абри ҳа ҳзанааҭқәагьы ахырхәара иоуеит аԥсҭазаараҿы, уи адагь ԥсыхәа ыҟаӡам. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, иааиуа амҽышазы амчыбжь сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.